Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Cholo kubwera president oyamba, kubwera president wachiwiri, onsewo ochokera boma lino la Cholo, mukupezeka kuti Cholo bomalo nkumakhala ndi office iyoyo ngati mogwirira ntchito. Ma president kumati district commissioner wanga wa boma lino la Cholo nkumachokera mu chinyumba ichocho. Mukamaona chimene chiji cha Malawi amati chani kuti mwati abingu anachokera boma la Cholo nde DC wawo amene wasainira makalata kuti iwo ayimire nawo pa president office yake amachokera umomo. Apita anachokera boma la Cholo, DC wawo amene amagwira ntchito za iwo ngati MP ali MP nkuzapeza kukhala nduna kukhala president, DC wawo amachokera office imeneyo ndeze chokera kwa president Lazarus Chakwera akuti ayi office idzoneka chonchi. Ndi office yone ndimene mukuiona pano paye kuti office ya kwa DC imene ku Lilongwe alibe, imene ku Dowa alibe, imene kaya ku Mchinji alibe, koma office imeneyo ndi imene ili apa yokongola kwambiri dziko lonse la Malawi. Zimatengera utsogolero umene ulipo ndi masomphenya amene alipo. Kutero ku anthu aku Cholo akaona ichi aona chimene munthu wa chigawo china cha dziko lino mwina alibe. Koma iwo apangidwa favor ya mtundu umene uchifoti nawonso ndi Amalawi akuyenera mandira zinthu zabwino zimenezi. Kodi mmene mumu DC ndi anthu awo amagwira ntchito mopanikizika bwanji mu chinthu ichocho chimene panopo the only option imene yatsala nchoti chikhale chi museum ndi mafuno ndi anduna tourism ali chingokhala chi museum kuti dziwika mu zinthu zachikalekana hadziona zinthu zachikalekana koma anthu achoka mu dzulodzulo limene momo ndiye kuti mmene ali umu ali ndi space yokwanira agwira ntchito motakasuka komanso ma services ambiri amene boma silimakhala nawo kunoko chifukwa chakusowa kwa space. Anthu ena amachokera ku district ino amadzagwirira ntchito kunoko nkubwerera koma apa azigwirira ntchito zimenezo panopo ndiye kuti anthu aku Cholo savutikanso ndi ma transport kupita kwina kufuna ma services ena because those services zikhala accessible chilipo mpano. Ndi umaliza pene anduna situzwa kuti timalankhula ndi DC anena kuti kuno anthu kuyambira lero amba kulandira mtukula pakhomo 1 billion kwa chati yabwera kale kuno anthu kulandira komanso akuti mbuyo makhala kupereka chimanga koma kuti kuyambira masabata awiri akubwerawa akhaso amapereka chimanga kuno kuti anthu kutenga kulandira chimanga kuti amene akuvutika ninja asavutike. Zimenezi ngati boma mukufuna kuti mukwanise ziti? Boma lililonse lili ndi ntchito, imakhala ndi ntchito yotumikira anthu osankhala kuwatumikira anthu potolera misonkho koma kuwatumikiranso anthu powapatsa zimene anthu amasowa. Pamene boma likupanga ma program kaya omanga misewu kaya masukulu zipatala zimene kunonso zamangidwanso limaperekanso ndalama ya CDF yoti ikatumikira anthu kudera kudzera pa MP. Zimene nkuti zinthu zikafikire kudera kwa anthu kumudzi. Koma tikapanga zimene zija anthu ajanso amatha kukumana ndi situation imene mwina chakudya chawavuta pana zinthu zina zavuta. Ngati chakudya chavuta anthu sangakhale ndalama yoti akagulire chakudya yoti amafunika boma liwathandize ndi zipangizo zoti akhoza kupangira survive kapena akhale ndi chakudya. Ndi program yokuti anthu apatsidwe chakudya komanso anthu apatsidwe mtukula pakhomo ndi program imene yakhala ikuyenda komanso imayenda motengera ndi nthawi imene tilimo padakali pano mu nthawi inoyo nthawi imene anthu sadakolole ena sadakolole bwino ena anavutika ndi ng'amba ndiye anthu sewo amayang'ana maso kuboma kuti boma liwathandize. Ndi president Chakwera anayika thumba limene pakhale mtukula pakhomo adzipatsidwa anthu mmene tinkanena wa president ayika thumba limene anthu ankaseka ankaona ngati nkhambakamba koma lero ndizalesa makamba za mtukula pakhomo chakudya anthu apatsidwe ndi za president akupanga anthu amaona ngati nkhambakamba. Izi sizochitika ifuta pena mawa ali pali chisankho koma ndi zimene amachita president wina aliyense amene ndi cholinga chosamalira anthu. Kutero kama atalandire mtukula pakhomo boma lino la Cholo mupeza kuti anthu onsewo Malawi Congress Party mwinanso amene angalandire ambiri akhala achipani ngati cha DPP amene atalandire chimanga ambiri somwera achipani cha DPP koma akupangayo ndani president wa Malawi Congress Party chifukwa chani akupangira dziko lonse kuli ndale kulibe ndale president Lazarus Chakwera akuzipanga zimenezi ndi cholinga chakuti chani anthu ake asavutike. President wabwino azipanga zimenezi tikamati munthu uyu ndi president wabwino zina zonse anthu akhoza kuloza aliyense wandale amasaka zake zokuti aloze pa munthu aliyense mtsogoleri chifukwa chani akusaka udindo sangaloze chabwino cha Chakwera. Koma tikakamba za president osamalira anthu ndi kuwakonda anthu dziko la Malawi nthawi zonse lidzapempherere kukhala ndi munthu ngati uyu akumaliza zaka 5 sananenepo zotukwana zachipongwe tukwana anthu ena akumaliza zaka 5 amakhala ofunsana ndi anthu pa ziganizo tipange bwanji tendetse bwanji dziko amipingo tabwerani amabungwe tabwerani kaya achani tabwerani mafumu tabwerani tikambirani tendetse bwanji dziko. President amene dziko linolo lizipempherera nthawi zonse
ndizipemphera ndizikhala ndi president wangati uyuyo Lazarus Chakwera. Maumboni ake ndi amene wawo kuti kuchoka pano ndiye kuti akupitanso ku Zomba akukatsekulira stadium, tinali kumwanza amatsekulira stadium kunsanje yomangidwa, stadium ina ili apa. Anthu akutcholo sikuti big bullets ndi wanderers silver sivo adzikazonera ku Blantyre, ayi adzonera mipira kuno muchaonerera anzathu akumwanza. Zimene zija ndiye kutukula dziko, muchapakira anzathu akuchitipa ndiye kutukula dziko kumene kuti tikuona njanji ndije kubwera ijafika pansanje tsopano anthu amaseka singafike pansanje iyo iti pansanje kuti kwa anthu akunsanje kutereko akhoza kuyenda pano kuchokera kuboda kuchobwera pansanje boma pasitima ndithu kuti kupompa ndikhale kumakwera kumabwera ku. That's what we talk about when we say we are developing a country. Dziko limatukuka ndi zimene zikuchitika. Dziko silimatukuka ifo choyenda ake akuyankhula ndale pa Facebook, chifotena ake akuyankhula ndale podzera muti masurvey tabodza. Ayi survey ni anthu akutcholo mwafunsa anthu akutcholo kodi chitukuko kono kuchayenda bwanji, akuzo ndi survey yaife kutcholo ichi chibuilding chilapa kuti anthu amene wawo avutika zaka zonsezi amalima kuno anthu amene wawo koma takafunsana amalima potana anthu akutcholo ngokwacha ngati kumiyala anthu alibe polima chakudya alibe amasowekera mtsogoleri adziwa atumikira nje kuwathandiza chakudya koma taona anakhala ndi mapresident kunoko malo awo onse anapita pangolimidwa zimati anthu akunoko mukafu simukalowe nyumba mwawo tii samamwa koma amalima tii tsiku liyonse amalima anthu makadamiya kuno koma mukampeze munthu kunoko atenga nati imodzi ya makadamiya iji amapangidwa chipongo choopsa ndi anthu amafamu muzi koma Malawi zimenezo samaziyankhulo koma zapangika zimenezo mindayo anthu opatsidwa mindayo kupatsidwa ndi atsogolerawo akonkuno a leader from Cholo kupatsa anthu mindayo adzilima kulemba anthu akutcholo nkumawazunza kungotola mtedza umodzi makademiya kuvutika koma MP wawo alipo osakayankhulira apresident awo analipo osayankhulira anthu alibe polima zomangona zoti awabola la atsogolera akwathu kuno ngati zili mbava bola zili mbava zathu zimene zizitha. That's what people have been doing and hakuvutika fezi zimenezozo kuti ndakuba kwabola la akuba athu. Look at the people of Cholo. Minda kulibe minda inapita minda analandidwa kulandidwa khali ndi manda amene alibe amene akwathandizira lapeze kumalo ndi ndani Lazarus Chakwera amene amanena kuti kuno kusikwawo kuti amene amakhala mbali wako weniweni ndi ndani amene akuthandiza pavuto kapena amene abadwa naye limodzi tikukhupa ndi amene akuthandiza pa mavuto. Lazarus Chakwera kuti anthu akutcholo mutakhala ndi malo mudzilima mumavutika chakudya tsiku ndi tsiku anthu akutcholo mudzimu akuti simumwa tiyi koma mmalima tiyi ndinu chimodzimodzi anthu amene amachokera ku chigwa cha mtsinje wachire kupezera kulima shuga kumene kuti wandikana ndi kuno kuti sugar tea koma anthu awiri onsewo osamamwa kuti ndikumatuluka anthuochi kumatuluka mapeya zimene zimadyedwa mtawuni zimachokera kunoko zimakasakanikirana mtawuni moja koma ine akakunoko alibe. So it's hard koma let's move forward ife tinena zoti sizinathe zonse sizinatheke zonse kuchitika koma maso athu sitingayang'ane kumbuyo kuiguputo kuja sikwabwino tiyente dzipita kukenaniko iyi nde kukuoneka maujeni miyala kukuoneka mitsinje yofuta kuoloka kukuoneka zigombolera koma maso athu tidzilowera kukenaniko basi. Tathokoza kwambiri anduna zikomo kwambiri amene wandithu ndi anduna zofatisa nkhani amene wandithu ndi Moses. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.